Okay, no matter what, how, whatever, what we have. Okay. Hnamv daaih mbuoqc naaiv oc, mv benx nyungc, mv benx nyungc, mbuo haiz mbuo yaac daaih zoux faanh nyei jauv hnangv. Zoux faanh jauv liuz. One, two, two half. One, two, three. One, two, two quarter, two half, three. Oh, Sherry got it. Ninh nyei sieqv oc, ninh nyei maa zoi ninh nyei sieqv ziex zuqc laengz zingh camv. Tov mbaix mbuo wuov dauh ninh nyei sieqv.